Thank you so much. Thank you. Olop time dia karne. To, etia iman lamba bi nolobo. Olop short interview na. Hello, once again. Welcome back to my YouTube channel. Thumbnail ke sai kena aha nishina. Etia moi Garetinle Mosomo ke jai ase. To, tai logot to log pai thake hoile bi video banabole buhi na kotha kobole time napai. Moi bi, tai bi. To, etu karne aji time pai na ase, aji morning. To, etia moi jai. Aji Tuesday bazar ase, Tuesday la. To, jalo ko time tai sob rukhi, tai sob na rukha ke olop saman lobole rukhi na ase. Tai karne. To, sai thakibi. Ki ki lobo sabo de. Etu bazar ase etu. Dukan olop dangor, horu moru khan na. Ki lobo na? Aru tinta milai na 40 lai dibi. 40? One, two, three. Etu tinta milai na 40 la loise de. Kiman ase etu? Etu 40 la. Etu bi na, etu dalibi na, iman 40 la je iman no nohoi to. 50 laga, etu sabo na. Ani le. 40 la iman komti to, aba, aji first time dekhi se to. 40 la eman komti ahise, guys. Sorry. 40 la eman komti to. Wow. Sa kwa, moi eman tak 10 kilo eman tak. Santosh. Kiman la? 40 la ase koise to, eman horu paise. 40 la na? Eman horu to moi 40 la to eman dekha nai de, guys. Na kuri jabi. Apni khan comments kuribi to 40 la hoi na nohoi na? Comments kuri jabi. Cho. Yate chicken bi olop lobo kurina ahina ase. So guys, mas lobo. 1 kg lobole ase. Tu 200 ase koise, kg ke. Sabi. Sabi yate ahina ase. Mas kati ase yate, loi kena. Tate toh mangso khan pai kati ase aro etu line toh mas aro chicken khan kati ase. Sorry, etu phale bi mas. Hi guys, age te koa nishina moi finally Garetinle log pai na ase. So, thank you so much. Thank you, thank you. Log time dia karne. To, etia eman lamba bi nolobo, olop short interview na, tai kina experience hoise aro etu khan olop hudibole ase to sai thakibi. Firstly, apni like kineka confident hoi kena mohan subscriber dangor hoi kena pai la ase apni? Yeah, thank you so much, brother. Aji for the early in the morning, brother taijon ahi ase. So we are having a short time. Hodai youngsters khan kiman moi YouTube field te enika jai ja bishi de, moi la youngsters khan toh hodai support kore moi. Support kuribole mon ase because etu kile support kuri ase koile the importance of media. Mohan jaga te etu pra kam kiman chulibole pari ase etu interest hua manu khan etu ke zeal thaki kena active hua khan support kurina ahi ase. Etu nishina aji bi brother la channel te ahi jai ase. So first of all, moi la subscribers or family members khan apni khan sai thakise koile, do consider his channel. Moi jun la conversation nasa age te subscribe kuri kena madad kuri dibi de koina first te etu janai di ase. Ya confident to kun pra bi confident pra shuru na kore. Etia murga chutu ekta hala kura hunibi. Tai gira tak bi giri kena awaz eneka beya kurina shuru hoi de. And etu murga toh hobole ase colony pura uthai kena alarm ekta karne etu murga para colony manu uthai kena awaz kuri kena dangor murga karne hoi jai. To day by day confident level toh build up hoi jai. To camera osor te buhibole alag nohoile eneka boha time te alag eneka nohobo lage. No, moikhan kineka buhi ase, etu same thing camera te feel kuribi. Ena kurina converse kuribo. Ena hoise koile toh manu sabole mon howa toh asol wala te sabole mon nai. Moikhan camera dikhise koile olop nervous hoi jai na. Etu khan toh starting time te thakibo. But day by day improve kuri jabo moikhan na. Aro moi bi confident para shuru kura toh nohoi. Hoile bi etia tak bi level te toh pongja nai. But somehow we can speak in front of camera na. Etu day after day build up kurina jai ase. Thank you. Aro apni la life tu kina jai ase aro like yate bisi bhag yate Tizit ke thake na, na bosti ke thake na, na kot kot te berai thake apni na? Life tu Isor morom para bishi bhal jai ase de. So, let us thank God. Moikhan sob karne bi na. Ami bi life bhal. Etu karne aji yate pongjibo para ase. Etu upor wala la kam ase. Tai para control kora karne, tai para blessing dia karne moikhan sob na. Dukh tu ki kobo? Dunia la dukh tu koile khotom nohobo. Tension tu, depression time time te enika giri jai na. Because we are doing nothing. Etu camera osor te uthi kena tate tate birai ase. Etu time te, oh, etu manu enika bishi famous hoise toh, nohole etu para bhal kam kurise toh, nohole etu para biya kam kurise toh, moikhan pura transparency kura para dikhi jai. Hoile bi, apart from that, life enika bhal jai ase, Isor morom para. Etia tak bemar semar nai, kot kot te biraile bi tai la guidance para birai ase. Aro boha laga toh, moi nichu tak bi confuse hoi, moi kote bohe, etu moi kun ke bi kobole napare. Etia Tizit te ase, kali Mon te hobo, porsung din Longkai te hobo. After that, after of going back to Sangyu village, Dimapur jabo, Myanmar jai jabo. So, sal pura journey tu khotom hoi jai moi. To, ghor moi ke bishi ase, charta pasta ghor ase moi la. To, Chaiyong pa ekta ase moi. To, na, enika wing camp kura nisna he. Aro kam bi enika paise. Etia sports te yate pungji ase, kali yate chakra olaile, jamla olaise koile tate polabo. Program te matise koile tate jai kena coverage dibo na. To, bishi bhag to kote bohe, kobole bi tan ekta hoi jai ase. Hoile bi Dimapur te moi jaise koile to ek mahina to bohibole ase na, enika type te. Tizit te aise koile 5 days to at the most bohibo. Bosti te kam ase, etia bosti jaile to ek hapta to bohibo lage. Enika la type te na. Moi la time bhag kuri kuri na kote end hobo moi bi najani na na. To Isor la program hisab te birabo. To apni khan la family, baba ma khan to yate ase na, kote ase na? Baba ma khan to, ama to bosti te ase, baba khan to Sang town te ase. Moikhan olop alag alag jaga te bohe boha to. Ena kurina yate to moi la bhai tai family hoi jaise. Maiki loi na, na, bacha ekta bless kuri na ase, to takhan yate bohe. Tai la kam yate phale ase. Tai bi etu tea garden te, etu tea line te kam kura manu ekta ase. To bhai duita bi yate bohe. Hoile bi moikhan sob bi enika birai. Enika na. Hoile bishi bhag to bhai khan to yate bohi ase. To apni la bhuini aro bhai khan no kiman jon ase apni khan family majot te? Kiman jon ase? Yes, moi laga didi ekta ase, bhai duita ase, aro moi toh Chaiyong pa ase. Didi toh shadi hoina jai ase. Etia ghor te moi ase, bhai toh shadi hoina yate buhi ase. And step mom la bacha khan bi charta bless kurina ase. To apni la ma khan toh alag bosti ke ase koise na? To apni la yate, like, yate thaki na, kina kobo? Bishi bhag toh apni yate thake na, na alag ghor ke thake? Apni la bhai osor ke thake na? Bishi bhag toh moi yate bi bohe and Dimapur na. Dimapur te dangor ase, moi Chumukedima te na. Uncle aunty duijon logote. To tate bishi bhag toh horai jai thake. But this year toh bishi bhag toh moikhan side te hoi jabo nisina lagi ase. Kam na, kam khan toh yate hoile bishi hoi ase, to kam hisab te moi toh hoi yate. Sob manu tai ke khushi pai thake, tai ke jani thakibo. Aro Nagaland ke famous YouTuber toh Brother Tinglim aro Brother Sami ase. Taijon ke channel ke bishi sai, Naga manu khan para bi aro Assam manu khan para bi Nagamese para kotha koa karne takhan ke bishi sai. Jani thakibo apni khan bi aro support kuri na thakibi, moikhan bi bishi support kuri na ase taijon ke. Sob manu taijon ke khushi pai, moikhan Nagaland manu ke. To bishi khushi paise taijon ke. Aro Brother Sami logot bi ekbar banaise, tai, etu bi tai la video ke bi moi la channel ke pai thakibo, sai thakibi. Aro enika time dia karne toh bishi khushi paise. Kile mane puila bi log paise, hoile bi enika bohi na kotha koa time napai na. Tai bi alag kam ke aha la ase, moi bi alag kam ke aha la ase. To oi log toh kuri rise, hoile bi video banabo napare. To etu karne aji morning ahibi koina koa karne aji morning ahi kena video olop short banai ase. To aru apni etia aji tu kot jabo, aji tu alag jaga te jabole ase na kina kam ase apni ke? Moi aji tu Mon te jabo niki, Sam te na, nohole kali jabo Mon te na. Aji ekta tate bole bagan te sabole jabole ase, uncle logote na. Tai logot berabole ekbar jabole plan ase. Etu etia moikhan interview khatam howa piche te moi bi editing shuru hobo. Last time laga video coverage khan moi edit kora nai na. Etu khan banai lobo. Ena kurina next din or aji Sam Mon te hobo. After that Longkai te waiting ase moi la sadi laga. Moikhan la gang gang koi thaka team khan Chumu te dangor hua. To moikhan team major te first sadi koi ase tai. To groomsmen karne mati ase moikhan ke. To enia koi kena tai ke comfort kule jabole ase. To apni tu, like, moi apni la video ke bi bishi dikhi thakise, Myanmar la ase ni, Myanmar la video tu. To bishi khushi paise, eman tak ami travel kura tu moi afsus bi hoise de, ami eneka travel kuribo para tu na. Moikhan bi ekta content creator ase, hoile bi moikhan tu eman tak birabo napare, hoile bi apni eman sacrifice kurina tai khan karne, Myanmar karne eman sacrifice kurina jai na video banai thaka bishi khushi paise. Aru etu nisna aru video update kuri thaki moikhan bi bishi jun rukhi na ase eneka support kuribole. Support kuri thakibo ekjun ekjun ke aru sai thakibi. To aji la video tu yate end up kuri dibo aru thank you so much. Thank you. Time dia karne. Yes. Aru to next video ke log pabo aru moi la viewers ke ki kobole ase na? Yes, thank you so much, brother. Etia khasi bi hoi ase de. Berai agina dust de, moikhan sports bi hoi kena. Thank you so much. Time loi kena ekta ekta ke as a brother, ekta ekta ke hisab kuri na moi la ghor pongji ase, brother apni jun. Apni khan ke khushi pai ase. Viewers khan te moi etu koi dibole mon ase ki chutu time ke toh bacha ekta te moikhan dudh khila nisna, bhat khilai dia nisna, tai niju khabo napare. Ketia start up hoi, etu initial stage te moikhan la duty ekta hoi, moikhan support kuribo. Age te dangor olop olop hoa bishi de, for example, 10,000 subscribers, 20,000 subscribers, etu hoa time te tai la skill tu dikhibole ase. Etia tahan bishi work hard kuri ase, but tahan la asol skill tu etu pongja nai. Tai kinia manu ase, kinia types ase, kinia content anibole para manu ase, society te contribute kuri ase nai, etu important message spread kuribo pari ase nai, nohole entertain kuri di ase nai, etu tu it depends on them. Dangor hoa bishi te another level te star hobo nai, etu tu malik la upor te ase. But moikhan la duty ekta nisna feel kuribi, moi YouTubers khan etia ahibole din te bi youngsters khan kiman ase, I will support them because media played a vital role in our society. Ajikali ahi ase, hoile bi among, like, Konyak YouTubers highest Nagaland te ola tu Konyak ase ni bhabna kuri ase. Etu ke moi ini appreciate, like, kali live jai thakise taikhan stand te charta pasjon manu live coverage jai ase, and I feel so happy that etu manu khan toh sabo de, "Etu bacha khan toh ki kuri ase oh?" Nohole, "YouTuber phota ase oh." Ajikali alchi bi la bishi manu ena bhabna kuribo. Hoile bi etu pra eman important role play kure. Ghor te sob manu etu phone te sai kena live ja te sai ase toh. Tate na aha manu, TGTians khan Dimapur te ase, Kohima te ase, Delhi, Mumbai te ase, pongjibo napare, brother sisters khan, ama baba khan, tahan ke etu pra pongjai di ase na. To same thing, moikhan Jiri te jai kena bimar manu ke madad kura. Etia brother pra highlight kurise, Myanmar te jai thaka dikhise na. To we can see na, tahan bi time ahibo, time ahi kena apni khan, oh, moi khan support kuri kena aha toh hawa te ja nai na, enika laga din ahibole ase. Etu karne toh youngsters khan kiman manu YouTubers khan media platform te ahi ase, let us support them. Aru tahan ke madad kuri kena, madad kura toh ektai ase, subscribe kuribi, likes kuribi, share kuribi. Apni subscribe kurise koile toh kiman bhara hoi ase, etu hisab te tai confident hobo aru bhal kam kuri na jabole ase koi kena moi la subscribers khan kunuba sai thakise koile, that's my humble request. Do consider by like, subscribe and share. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Bye.